Namai i ne damkeu kulam ze fulfillment of hope through Christ seube. Kaheguibe, tewphui wang aibe, Khrista dagene pei ntui nrui ze wangchang ai de lei kaseube lam ge i damkeu de lei. Anui chi ze bam da Christmas ane tew ze tew zom da, nai ramme 1981, tingkum 1981 kum ne aige lungkeu lei heu da. Nai ramme. Hena aige lunghang ze ne kang tingkum de, tingkum 30 si lunghang da. Christmas lei ze tew dai, tew dai, tew dai hang da. Nzi kum le tew da, na kum le tew dai, unta kum le tew da, leu se du. Christmas tewbe ruage du, tew ze tew ze bam leu se du. Aipau kum gu Christmas ane, kaseube nangnui dage lutaube bam le leu lei. Chipau gum ze nai kum lei ze. 2022 gu Christmas kum ane. Nangnui keringting ge anui le dam bam ra hangge, Hera dage anui kelum ka ze bam ke lei. I ne dai ze mi dam ze bam leu se du, speaker ne dai ze mi damme bam leu se du. Ngking ai ramme ne, luai ramme ne, keda mak tina ne, dam mai be leu se du, nzi nai dam gum, da nai dam gum ta dai lei. Kakellumbe keteri ze anui haimena message kingsam ke lei ze na tau da. Namai gu Christmas ze the first time. Nai ram hangge decennial Christmas tingkum 10 chang dezaine tew dai ra gu Christmas kau tew mi na i ne ndamai tingkum pi bang ge pastor penai aige mkina tew mai kau bam du ram ze. Ting kelo ge lung lu, helame mei tat time, helame lung tat time lei ze kelo wang ai nei la leu gu da. Heleu se du, mâ program ga di na ne penui le mbei wang a mak ta ni. Heda ze tingkum 10 chang sang na ne pe meime le wang kam mai lau. Helame lung tat time le tingkum 10 chang sang na wang ai lu ze nchat dai, nchat dai bam ra. Nai kum 2022 kum Christmas tewbe gene. Nai ramme officerme hang dai ze bam se, government service kau dai ze bam se, BA dai ze bam se, MA dai ze bam se, kasei lu e. Tingkum 10 wang dai di zai ne. Apau, naka Christmas hall ge nai ram New Mandeu ge bamme gazetted officer kau hang 10 wang ra. Nangnui social slow ya na ka direct neu de, nai ram ge gazetted officer kau class 1 kau. Ka i ne hang de ze bam lau ne, nangnui de hang de ze kak pa ku mi, hangka mi, hangna mi bam. Bam la leu gu, naka nai ram ge gazetted kau class 1 kau hang de ze ma. Government service ge. Kau gari mak lau ge. Okay. Wang daibe kum di na, 2032 kum na wang dai kum na gazetted officer hang 10 wang ra. Heu gu target kai li ni. Tingkum 10 lung ge. Apau gu Christmas gu meaning ane. Heu klei ne namai railangbe tew ze, ZMO mbau kang du collaborate tew lu Christmas tew ze du railangbe da. First time. ZMO mbau kang le anui le kedau du collaborate tew lu Christmas tew mak rei da. Mai ne railang rei da, first time. And the first time, nai ram New Mandeu kelo ngau zat ma ngau railang gu ram le me zeu ra da, anui ruage kantau mbau kang. Apau gu Christmas zie ne ngau tau da. Zaine Christmas kedibe pandemic sangge wang aibe namai ne le railangbe de lei, da ze. Nang i, you and I, anui ane phau kargabe ziemmena mdung kang de lei. Ziemmena dei ze mi chai tat ta, leu zu anui ane wang herui lu bam ze phau karga mbau kang de lei. So mai namai keu dai dezai, tingkum 10, tingkum 6, 7 ge de apau Christmas rasam nangnui dam bam mu lei ni. Naka ge anui ruage kesingme wai ze bamme tingkum 60, 70, 80 tau dime, rahang heleume hangsame ne, namai first decennial Christmas tew lu ze, pa kenabe second decennial Christmas ngau tau dai mak ka kau ram le anui ruage la de lei ni. Nang i chi mak ka, nang keringting, a keringting chi mak ta. Namai first rau a ngau ai lu leu se du, pa kenabe ngau tau mak ka kau dai ze mi bam la leu de lei anui ruage. Chidaze namai wang kelo anui haimena pa rimba bam ze ngi mi ze ngi kelei ze rang ai de lei. Nangnui sua kat rang ai tau ne bane anui, we are living in such an extraordinary time. Lim ram ne ni. Ning daulakbe, naka anui lung ze bam ze ning daulakbe hi. De lei kau lau di na, pandemic. Pandemic bane kedei perei pelui. Laina dei tau ze nra tewneube ze, tingkum 100, 100 changge wang ku lei. Hera ne lang ai mi, ziemmena nsui makme ne pan mi chi mak ka. Aize pandemic kedei perei pelui Hera rei biak hiam dei tau kam mai wang ze, tingkum 100, 100 ning ge wang ku lei. Ai de gu mi di na, latest, wi pesuame ne count tew gu sai sang lak de lei. Heleu zu, tingkum 300 suagene i count tew hang ai kadege, 400 gene count tew hang ai dege, The Great Plague of Marseille in 1720. 1720 kum ge, France gene su ze, The Great Plague of Marseille, ziemmena plague kane sipau ting ane doctor le teleu ngam lak pei gu da, lokat lokat gene penui sui lupat lak ze penui pum tew ze, nde ze kau, heu pui ki gene kuapelui, kuapelui chai di kau lei ni. Ziemmena lak kat chai lei Europe ge sipau kum. Na 1720 kum ge. Nane de gum tak tew bei lau, hera lungpum guang di mei, kedeiperei ge, laina du chî mak, parimba du chî mak, nra du nra nte mak, the Great Plague guang ze, lokat nang kuapelui, penui ku ne penui sui lupat lak kechai de, kechai pum kesangbe du teleu ngam lak te sipau ting ane reheu ki ngka gu mak bei ge, kechai pum kesangbe du teleu ngam lak te mpui ki mpui ntai da Europe ge, tim ze namming du tim ta de lei le sipau kum ze. Marseille, Great Plague of Marseille wang lui da. Mâ nta de lei, ziemmena ram ne mâ nta de lei, aigumbe wang dai lak lei, kanrabe tewnebe sie de lei, heu bam chang dege, tingkum 100 tau ap pai dai dege, 1817 kum, cholera pandemic ze India, Bangladesh ne su ze tew da cholera, tesi ze mi hangsia chaibe ze, ziemmena dai zeu mi, millions, in terms of millions, ina chamlangbe ne sipau kum ze lak 15, lang kai riak dei prei prei spread tew ze cholera chai dai di ni. Cholera teleu mi mak rei lei pau ting ane. Kane tesi de lei doctor ne reheu pei i di. Sipau ting a kasibe laina ze cholera teleu mi lak pe hedui ne pat lei, dai ne pat lei chi mak a. Biakiam, kedeiperei lui chaihiam, ane ziemmena O, pa ne, nung ka tingkum 100 sua wang a lung tau lum bau kangge ga kam na, sai kam na. Pera sam sa seu sang gu penui ngau mak pei da ze. Mâ nta de lei, ne kane doctor le la da, reheu le la da, mâ nta de lei, mâ nta de lei, hung kau de lei ni. Heu dai dege, kedeiperei First World War pat ze, kedeiperei ge, kedeiperei pelui herei tew ze, 1914 kum herei pat ze, First World War tew ze ziemmena du keleu lia bam ge First World War loi sang loi a ru ge Spanish flu kaseube wang dai lei ne ka laina gu ne ku ra gu laina. Tingkum 100 chang dai dege, 1918 kum ge 50 million crore mengeu chai lei, lei pau kum ze. Tingkum crore mengeu chai lei, kedeiperei pelui. Nung kane rang ni gum ze, kedeiperei pelui biakiam tewbe Spanish flu kaseube ze. Ngku ra gu gai teleu ngam na sipau ting ze First World War pat ze kedeiperei herei tew ze ziemmena gimi ne kapchat, bomb ne tuachat ze him bam lu ge, ne kane herei sau gu mi, hegei bi keu dege apau laina wang dai ze ziemmena chai tap tim, mphum du mphum ngam lak di, rehei du rehei ngam lak di ta de lei. Pau hang dai da, anui ne kane ziemmena ramme disu de lei, ningching de lei, science le la da, reheu le la da, doctor ram le la de, anui kedi tew hang lei ni. Tew hang dai dage, 2019 kum tingkum 100 tau dai dege, coronavirus pa dai ni. Ngku ra lei, mâ mak lei, seu kela kau lei, mbe leu zu ziemmena dai zeu chang di se, lak 66, 66 lakhs. Kedeiperei ziemmena chai chang de me. Seu kela kau lei, mâ me lei, nung ngku ra lei, mbe leu zu ziemmena dai zeu mi chai de mei ni. Coronavirus pa ge doctor tewchi lang kau ramme, dai zeu mi tewchi kau ramme, kau dau ze America ge, na Europe ge, kedeiperei ge, ningching lang bau, chai ngkie lang ai ta ni. Doctor dai zeu chai se India gene lei ze kedeiperei doctor ra chang sena ria chai chang da. Kachaibe wang mai ne pandemic wang ne reheu ki le teleu du reheu ga da, reheu ka miabe coronavirus teleu miabe reheu kasangbe tewpat mak rei me. Vaccine tewpat sang u. Pe gu cure ga rei mei ni. Nzimai ne China ge declare tew ze, ka Europe ge declare de, mask kai lau government ne order pat dai la mei ni. Aigum ramme, i ne rang tau ai ba rimba ne, ziemmena lak 66 chai chang bro ge, anui Zeme hang de zeu a, lak 1 tau tret, Assam, Manipur chak kam mai anui Zeme ziemmena lak 1 tu tau lak. Sa ka gu sang u. Zeme Manipur ge ka tau siam ra, hênam 200 lamui, Senapati ge 13 lamui, Assam ge hênam 92 lei lamui, population 30,000 ria lamui, Manipur ge aige 18,000, 18,000 kai tau, Nagaland ge hênam 67, 67 villages lamui, population chak kam, ai Assam, Manipur, Nagaland chak kam, ai Zeme lak 1 hau sei tau dra gu ni. Zeme sa hiam mai be du periak sang la ka sui, coronavirus aibe. Aigumbe hi ge, anui ring ka lu ze, nang i ring pa lu ze, nangnui coronavirus tau kam la le, i le tau lu kena da. Vaccine kap lu kena loi lu chang ne coronavirus tau. Na hapta kat BC ai pau sangge mâ nta du de pa dai ge tau ai dai. Nangnui le tau ni kau la leu da, i le pa kenabe tau ai da. Kane vaccine le kap loi lu da, kau le a booster le kap loi lu da, leu du. Aigum mi si mak ka. Aigumbe hi ge miramme sai ze bamme Delhi ge coronavirus second wave guang ting, kasaibe nangnui TV ge ngau de me. Anui kangpeu, za tew kan, anui gu teacher tew kan sam kau, anui kangme, pepeu chaibe ge pepeu pum rua hang. Ziemmena keren ze pepeu pum rua hang lang na ne line ge sap lei ni. Crematorium ge, herame ziemmena chai ze, ru bei dage, anui kangme chai ze, tat tat le hera, ru bam ge, a gumbe crematorium electric gu lamui, sing ne rube lamui, local ne ziemmena hang kereu pum gume, kai ga msa lu ru le suai ku lei gu, seu kela ku lei. Lu coronavirus pa gai dege ziemmena chai pum guang kena government gu record a ra sa pei bei di ni. Chipau mai government gu record ge, mai Delhi ge ziemmena hang riak set chai lei, coronavirus ne da. Lu du crematorium kat gu record ge ziemmena haina anui ru chang lei de ni. Na crematorium kereu si la sui. Government gu record a ra sa pei bei lei. Lak kereu zane government na chang kai run lei da ni. Aigumbe hi tang ka lu ze nang i. Aige ntau lu ze Christmas tew ra ngaube. Hemeime wang lu ze keloa ge hingnam mai ra wangbe. Zaine helame ne wang hero lu ze ntau nsam lu ze tew i sa ki ze hengi ra ngaube, anui â ngana chance i kaksangbe de lei be. Haimena lu tau ai kelei, Christmas tew su zai anui haimena ning tau ai kelei. Anui kangpeu Assamme lei. Pa le, professor tew bam kau da. Pa Facebook ge i na ke roibe ngau lei, anui kangpeu Assamme lei pa ze English department ge anui bam sam kau. Pa ne roibe ze, apau coronavirus, I'm really tired of this coronavirus. Ngau lak sang hei pau coronavirus tu i helame pa nei da, tat lu ze kedau tâtew ze pau, tat pau ru nei lei pe gu Facebook ge i status ge ngau ku ni. Ngau lube sang lang medai ne bam mai ni azang chai de, message lang ngau gap ta sui. Pe gu plan dai zeu mi pa la lei gu. Heleu du chai da lei nang peu ze. Nang i wangsai ze bambe, ni hera kanggiabe de lei, namai i ne, samsa keube ze tingmui, ka gu message ka kelobi keu da. Na Bible ge, anui gu parable ge, Matthew 13 ge ra ge, helei nrukpatbe lo ge sak ane, mpui nta keube nruimpoine pau tew di gum. Nsang ane ntu pei keube himpatbe peman ti makbe tingchi ne pu se dai ni gum. Nsang ane turie ze keube ze, puakbe ze turie ne rim, zinsia ni gum. Haksak ane, deinia i ge keube puakbe lei gum ze mai gu, anui gu message ze ai gum a numai de lei. Hangsangme guangme leine seu kam mak ta. Hangsangme ne helabibe keu numai da, pui nta keu numai da, hangsangme tane keu tau bei ne hangkat hangna ta keu tau du ze, aize ibe de lei. Aige kinam ramme ZMO ge wang ze bam bau kang lei da, anui kang ramme kelome, aige pau naime bam ze bam leine. Haimena, namai Christmas gene, parimba kesangme chamcheibe Christmas ning tau ra hangge, anui milung milung ge kelum kelei, haimena hera dage lokat kelum gai ra. Hei Hera anui du kanggiabe anui Rapeu, nang namai ngua dai bei, anui gu Christmas wangchang lu. First sermon tew ze nang bangpeu i sa ra hang sap kai ze bam ge nang gu herui ne ngua da gai. Zaine guang ai ze bam lei nu penui lung pei ra kai lau Rapeu. Nang gu herui ne keu ze ngua da gai, i ne sabe chang mak ze nang ne sabe chang ai lau Rapeu. Nang ne ngua dai lau ze Jisu Khrista zi ne kelum lei. Amen. Fulfillment ze i ne kane pau ti ta du da. Kelubi gai keu da. Fulfillment of hope kaseu da. Fulfillment means process la de lei. Tewphui gai ra di na, local tak keu mak ku da. Na, sin perin mit, mimi keu ze inti keu de lei ni lam ne ni. Kau ziene, tewphui gai ra pe ge bam bei lau. Na daigum tak tew process ta hang di lau kaseube. Tekeu ne pieng khan ra da, ne hope anui kaheguibe. Ngau mak leu su du, pat ra num gai de lei, wangchang a num gai de lei, ze kaheguibe lam ge i cheine rangkeu de lei. Anui gu Bible ge timeline pi keu dezai, aige ka student ram le mâ ni, mâ chi kau me zeu la dage, nangnui sua timeline pi nei ze. Science ne rang ba ne millions of years kase le du Bible ne pie record tew na, it's only 4000 BC gene, 4004 BC gene, roughly estimate tew luage Adam na Eve du ndam gaibe ge, Adam na Eve ne hemui de di luage, penai du garden gene chase out tew pat ni kap pe gene, Tingwang ne pe na du lang a kedeiperei du nri keu ne, the purpose pe gane fulfillment tew ra hangge pe parimba ze chipau mai ne pat su di kau de lei. Anui hege English literature kak tei ram bam mi na John Milton ne roibe, Paradise Lost kaseube ge roibe lam lei. Chipau mai gene hemui tew ai dibe gene, until the greater man, kedi hangkat ne wang ze nri pat kai dai ra hangge pe gie pat ti de lei. Tingkum chang medai, so gene, BC gene keu ze, Cain na Abel pe na keu dai, Cain ne pe kinapeu tew se kai dai, zene, kedeiperei tena zun ze Hera ne ngau ngam lak ti ze Noah ting ge, 2348 BC ge Noah rehei ting ge hedui di wang ze, Genesis sena ge roi gum ze, keu dai lu ze, chipau sangge rehei keu dai, keu dai ze, Abraham du ze hak Tingwang ne promise tew gai dai. Zene chipau sangge Exodus, Egypt kedei ge, naka Exodus exactly 1491 BC ge lei, lei mâ chim ne rang ze. Egypt gene Moses ne nguapatbe. Hope, Tingwang ne rang ai nibe, Adam na Eve hemui tewbe ziegene, pe na du lang gai ra hang kedeiperei du nri pat ka hangge process ta ze chipau ting tat su di kau lei ni. 2017 kum anui Holy Land tat kum ge i anui tat kai lei Jerusalem pie tat luage. Cairo gene anui keu kau, Cairo ge Egypt gene. Cairo gene gu kai lu Egypt gene tat su ze. Israelme daigum tak tew tat lu penui pipa anui sui tat kau ni, chipau mai ze. Israelme Canaan kedei Holy Land wangchangbe gu process anui tat kai kang kele chipau kum tat lei anui. Daze bus ne tat tam pia tat mak anui a. Bus ne tat ze keu ze chige Red Sea penui kangkabe, zene keu dai Mount Sinai, Moses ne hang lu ze, Mosi ne hang lu ze, lang hedai ne, hingde lube, hingde kereu raube, chipau ge keu dai lu ze, tat gut dai, Mosi ne hedui rung gaibe bam, zene Moses chai gaibe bam, ze Mount Tabor kaseu da sie Mount Tabor ge anui sap lu piebe luge. Pie keu gai dige Mount Tabor ge ze Mosi chai bam gene pie keu gai dige Holy Land. Pe bam i kesang dibe nai rune anui ngau de sie Mosi ane chipau rune ngau chang ai da lei pa ne tat chang mak de lei. Keu dai da Jordan River anui, Joshua ne ngua lu ze kangka bam anui tat hang dai ze pie luge. Okay, chipau mai chipau bam ge tat ze tat ze bam kelo. Bible ge anui mâ sa ne Israelme penui kenra chi lei ba, anui Bible kia zai sa chi da ni. Jewsme du penui kenra chibe za lei, Hera rangbe pung makbe za lei rangkeu da le du. Chipau bam sing ge anui sapai ngka dege, bus ne pat lu helame sapai ngka dege, anui gumme, aige nreu gumme mak ka ni. Egypt kedei bam ze tat kap ze. Hungbang kat le ngau mak lei. Ntu kang nai tesei de nia nia bam ge, hedui du ga da, tewsak du ga da, gum bam ge Israelme ziemmena dai ze mi lak kau gu dai ze nguapat lu a. De gum tew lau bei dage, penui kenra chibe penui lungpumme, Mosi du penui lungpum du he heubui gap run lei gu. Anui Nagame, Zeliangrong du langsum na tak pei mak ge, a gum bam ma nguapat kai ra keleu li ha ra Mosi du beu du beu ai de ra di kau. Nang ziene anui chai de. A gum ramme, ta hang ai dege, Holy Land, kim ge chang ai dege, Israel kedei kim ge chang ai, cham sei ta lei nui. Nangnui sumai namai henam ramme, Israel tat ka kau bam di na, nangnui keu, keu lu Jordan gene ngka keu lu a, nggeu ki ngka pat lu a, Holy Land Israel kedei gu kai ze, cham sei ta sui. Bam du i, ziemmena du i kangtew gu milung sui ne bei mi chi mak ka. Nung kai ne rang ze Exodus penui tat keube ge du Hera gu plan na ne fulfill tew ra hang ne pe gu ziemmena du nguapat ti gum ze. Guang bam de lei keu dai ze, i ne ti keu dai ge, guang David lungkeu dai, Solomonbe ne, Solomon temple, keube chipau ting ge, heguang Solomon ne tewbe build, temple ze, nekane anui tage ga de lei. Nangnui sa, raingkelo aipau pie lu i alung mak sang ta lei kau lau di na. Heguang Solomon temple ze, 1011 BC kum ge, Solomonbe ne temple kedibe Jerusalem ge tewbe temple ze ga de lei. Chia gum tew mi na heguang Nebuchadnezzar ting Babylonme ne wang tewpang nibe. Chipau tewpang nibe keu dai ze chipau chang tingkum 740 BC ge Isaiahbe ne nungka Bible scripture reader pui ne kiapat kai nibe ze, prophesy tew ze, heguang lungwang gu lei ze prophesy tew ne tingkum 700 suagene prophesy tew bi ge ngka anui trace tew keu dai ngkang kelei ni. Tewkeu ai dege de gum tak tew mi ze Isaiah 7 gu ge keu dai dege, Therefore, the Lord himself will give you a sign, the virgin will conceive and give birth to a son and will call him Emmanuel, kaseube. God's timing, Hera gu process nungka, i nau bai nang lokat wi teilia ne. Pat mi. Statue pat mi. Okay. A gu sermon sap lo ge, tingkum pi bang gene, si, i keda wang ze, projector ge kai ra video du pelane i keda kam mai kau de lei, leu dui kau bam du poi ge, projector wangsang lak tei, anui gu wangsang lak tei be a gu setting tew keli dai kam ni kau i. Picture me mâ nu kai mak hang tew keli dai kam ngka wang ai dege bam le leu be, kelo ham ngka ne i nau ta ka kena pe dai kau lei. Ka anui ne ngau ze bam ze, heguang Babylon be gu heguang Nebuchadnezzar mang gene ngau ze bambe, nangnui haimena ngau da. Chia ngau ze bambe gu process ze tingkum dai zemi lungkeu lo ge fulfillment of hope through Christ kasep ze aigene du bam di kau lei ni. Daniel 2 ge roibe Nebuchadnezzar mang gene ngaube, pe pei kesak ze, pe pei lang ze kesak ze, Nebuchadnezzar ting Babylon kedei ting de lei. Keu dai ze pe ga pau lang silver hegei ze Persiame de lei. Persiame ne teibe. Pe kau, pa kangkeu ze pe bungpui zaine penie langkeu dai ze brass, Greekme, Macedonianme. Zaine pau kangge pe pî tangkeu dai ze, hegei gum ze chibe, kedabe suane chi kangkeube ketau niang rabe ze, Romanme gu heguang ting de lei ze. Apau de gum tatew nchakeu mi ze piekeube luage. Apau de gum tatew mi nchakeube luage anui pie dezai. Nungka 600 BC ning ge nungka rang ai lei. Tingkum Jisu du lungwang rabe suage tingkum 600 ting ge Jerusalem, first time Jerusalem guang ze kedei pang kau de lei. Jerusalem ze kedei peria, the only city in the world which has been destroyed more than 52 times in the history. Jerusalem ze kedei ngga ngau bambe hangkat na wang kedei nsia ai tew su dai, kedei nsia ai tew su daibe city kat de lei ni. The first time tew da Solomon gu temple, keyibe heguang David changge Solomon ne 1000 BC tew ni ge, 586 BC ge, Babylonme ne Nebuchadnezzar ting ne wang lu kedei niang tu ni kau lei Solomon temple ze. Chipau sang ti keu ze Hera gu purpose ne tew ngga dau lak dadege, Isaiahme ne prophesy tewbe ze wangchang ra hangge keube luage, Assyriame, Cyrus ne guang lu ze, nangnui guang lu lung dai lau, be ge Jewsme guang lung dai. Chipau ting ge second temple rebuild tew dai de lei. I ne apau rang aibe rimba nu ne connect tew hang ze, henam ram sua rang ai lei. Second temple ze penui ze build tew dai da. Ze keu dai ze Bible ge the last time, 450 BC ge, Old Testament, the last book of the Old Testament, Malachi ge, Tingwang ne kampau ze, that was the last time. Bible ge hai tingkum 400 silent period la lei. New Testament wang mak suage, kemeume du, mpau ta dibe, zaine Bible, Isaiah ne prophesy tewbe changge, silent tew dibe tingkum 400 period la lei, 450. That was the last time, se lei. Prophetme ne tei lu ze, Tingwang ne kampau ze. Apau kakge de gum tatew Hera gu purpose fulfill tew keu laube anui ping hai khana lei ni. Tingwang ne mpau ta di ze bam leu ze du gum tatew lau di na. Nungka Babylonme gu heguang ne Nebuchadnezzar mang ge ngau dibe ze, Persiame keu dai, zaine ka Greekme keu dai, Romanme keu daibe ting ge, anui keu keu ge, Greekme gu Golden Age keu da, Alexander the Great kaseupeu lei ze kane pat de lei, 332 BC ge Alexander the Great ne Jerusalem guang control, conquer tew de lei. Conquer tew lu ze pa ne Jerusalem wang ai na ne Greekme, mâ kechime, ningchingme, leisi rauchime ningching bau kang ze, Jerusalem tang ka lu ze, conquer tew wang ze, alame India kachangbe penui wang lu tat dai da. Helu du Alexander ze chai zi di de lei. Pa ze chai zi di de lei. Keu dai, keu dai ze Romme ne, nungka Nebuchadnezzar mang ne rang gum ze, pe pi tang, hegei gumbe ka mi, chibe ze Romanme guang de lei. Romanme peranchibe ze kedeiperei conquer tew wang ze wangbe luge, kedeiperei pelane tei kam wang ai dege, Jerusalem lei ze penui conquer tew wang ze 63 BC ge, Romanme ne Jerusalem tei su de lei, le 63 BC kum gene. Ze tei keu gai gu parimba ze pelane 31 BC keu dai ge Romanme gu emperor Caesar Augustus, Bible ge Jisu du lungkeube ting pe zi record tewpeu, Caesar Augustus kaseupeu ze, chi kaksangbe, pe zi tatpepeu, he is the one who took three times kedeiperei gu census lu lu kesum lu ngampeu de lei pa ze. Ne kaksangme meram ne ning dau lakbe de gum tak tew lau ne Roman aeroplane du ga, computer du ga, TV du ga, newspaper du ga. Daigum tak tew kedeiperei gu census lu ngam lau. Among the seven wonders, mi sak kai luge. Three times lu lu ngampeu Caesar Augustus. Ne keu dai ze chipau ting ge Jisu du lung a fulfill tew mak tau lak ze, Isaiah ne tingkum 700 suage prophesy tew di bu ze. Keu chang ai dege, heguang Herod ne chipau ting ze pa ne tei de lei. Jerusalem kedei pa ne tei de lei. Heguang Herod dage chambibe quality kau lau dina. Jewsme du, Jewsme ze anui gum kau mak lei, penui lungchi kau lei. Penui lungchi kau lei, penui lungchibe ziene ka Jerusalem, Israelme kedei ge Christianme gu population na kacheime 3% runme, mâ zeu game. Na ka Jisu du lungkeu sing bam Israelme kedei ge Jisu â ne lungwang mak rei lei, ngka kesangbe penui kuâ la rei ni. I no bai gui nang i nang picture lang ai de ke lang ai ne. Dome of the Rock ma zie. Temple lui. Temple lui. Ngka nangnui ngaube pau temple ze. Solomon gu temple bambe bam ge Muslimme ne penui gu raki tew ai ni be lei ni. Solomon temple ga lei gu. Kau lau dina, Israelme penui kedei sau ai lu tat kam da. Pak tat kam dibe ting ge Muslimme ne guang lu ze, conquer tew gu la chipau bam ge penui ne ka'nnumbe ze, aipau ’ntu kang ge penui gu prophet Muhammad ze, aipau bam gene tinggîm tat lei. Te Hera ne kampau bam lei, ze ’ntu ka'nchibe bam lei ge, ’ntu kedibe kat bambe ge, Dome of the Rock. Pau ’ntu peireige, pau raki kesak ne peirei ka lu tew ni de lei ni, Muslimme ne. Tew ai dage, Jewsme ne rangwang dai dege, aipau bam ge, Abraham ne Isaac tu gat ra hang kaibe ’ntu ze aipau bam de lei, da. Solomonme ne tewbe temple ze aipau bam de lei, ne kachangbe tu la rei mi nu tu ’nchi ngam lak ke. Na second le tew da Jewsme ne rang ze, anui Jerusalem tatkeu dege, alabe peirei ne pie ge aipau, ngau ka Solomon temple tewbe sui ze aipau de lei, le du ga de ka Muslim gu ra ke, anui a pei gu dau lak ka. Muslim runne ai gu daube. Penui hang le holy place chang di dage pei gu dau lak ka. Aipau bam de lei ni. Hena heguang Herodbe ne keu dai ze chipau ting ge heguang Herodbe ne aipau raki tew mak suage, aipau ka temple tew mak suage, heguang Herodbe ne, heguang Solomon gu temple nangnui gu ze i tew mi eu lei, pa ne tew ’ndi pa kai lei lei. Herod ne tew ba rimba ne, Jewsme du conquer tew hangge lak ze, penui gu deisang kie di age, penui sui i ra hangge, just to please the Jews. Solomon temple ze pa ne build tew de tew ’ndi ai dai lei, lei. Tew ’ndi ai dai zum le su chipau zang ka history rang hang dai ge 70 AD kum, AD 70 kum, Titus kaseupeu, Romanme gu general hangkatne, kedei niang tuâ dai ne lei, kedei niang tuâ lu ze Western pei, naimik keu ’mpei runa ’mbie kat wall ’nsak ai diak lei, next picture le ne. Chipau ’mbie kat ’nsak ai diak lei, be aipau ’mbie de lei ni. Aipau ’mbie du ze Wailing Wall kaseu de lei. Nnui ngau zom ze. Hebe pau bam ge, Jerusalem ge anui keube lu ge, aipau ’mbie kedibe anui wang ai lei. Te Jews ne kedeiperei ge lungme leine wang lu ze, apau Wailing Wall ge wang lu ze, paper ge penui kaning be rau lei ni. Rau lu ze, Jews me gu peirui kai mak na ge dau lang kai sia, ane chi rau lu ze, ’mbie ge ’ntu kedi kedibe, ’ntu mi ge wang lu chia, paper ram ze chia, chia lu ze, kelum mu lei penui chia ’mbie dei lu kelum mu lei ni. Penui kaningbe wangchang ai ra, Hera ta ge penui kaningbe ’mpau ai ra, Jews me zie kakelum bam de Wailing Wall ze. Nane, Messiah de pau mai ne wang ra lau. Jisu Messiah de pau mai ne lung wang ra lau. Isaiahbe ne tingkum 700 sa prophesy tew ze pau mai ne wangchang lau. Wang ze kakelum bam de lei gu ai ze. Jews me Jisu du lungkeu sing bam ne kakesangbe lung wang mak rei lei, kua la rei lei pau Jews bam. Wailing Wall ge. Helu du, ya ne gu lu, i le Jews me gu peirui kai lu, ne ma i le tat gu te. Gu pie sang sing ai ne dege. I le tat gu lu pau ’mbie gu lu, i le dei lu ye kelum mai lei, lu du i ne kakelum ba ne. Hei, Hera gau, nang lung wang lui da, nang wang lui da, lu du azangme ze nang chu ’ngkachangbe wangbe chî ma la rei da ze, ’ndai te lua rei lau. A gu ra tuai ne he kelum mai lu pa dai, ni pau Wailing Wall bam ge. Fulfill tew gaibe, wang ai dibe peting ze wangchang sing, prophesy tew dibe wang mak dau lak ta ze, wangchang ai ni de lei, nu karangkeube ze, Greekme ne, kedeiperei tattui ze Jerusalem kedei sangbe Alexander the Great ne conquer tew wang ze, penui gu ningching spread tew lui da. Nai Romanme ne kedeiperei government tei ze, penui ne rezie tei ze wang lui da. Jewsme dage prophesy tew ni gum ze wangchang di kau de lei. 4th BC, Jisu du lungkeu singbe history sai se ze, BC 4 kum ge Jisu du lungkeu de lei ni. Nung ka prophesy tew ze wangchang de lei. Ze haimena suarang tau da ne keu dai ze. Nai ram mahang tew ze. Nangnui hangsangme chî le bui, hangsangme chî mak lube. Nai ram kelo ge gospel herasam pau wang railangbe peu nai ram mendeume. Hangge apau kelo lungkeu mak suage Doctor Glenn George Crozier kaseube Kangpokpi Hospital ge bambe peu ne, ngua lu 1930 kum ge nai ram ge rasam pau wang de lei, le nai ram mendeume hangge. Misinging, Thangdeilal, Karhua, azangme hangchum ne interpret tew lu ze nai ram hangge wang de lei. 1930 kum ge hekun sing ge mâ tewbe sakbe pung git lu nai ram hang pau wang de lei da. Sia pau wangbe luage nai ram peu Namdabui kaseube herau tu ge sap lu ze rasam pau de lei, le ni le du nai ramme mi du luai mak ta de lei kum da. Nai ram gu Jubilee gu record ge, souvenir ge roi sai si ze. Keu dai dege, heleu du hera ne nggia bei ze, chipau chang Zinlakpau, Kaikangpeu, zaine Tekhon azangme Thiulonpeu, zangme rasam pau ai bam bei dege. 1940 kum ge nai ramme Lungliambe kaseupeu ne Christian tew pa railang ze tew lu ze. Nai ram hangge Isaiah ne prophesy tew ze bambe fulfillment of hope nai ram hangge 1940 kum ge pei wangchang ai de lei. Chipau ziegene neka anui Christmas tew ze bam da, chipau mai wangchang a mak pei le zai accept tew mak pei le na anui Christmas lei tew mak ku de lei, Christianme tew mak pei le nane. Wangchang kam mai de lei, chiza anui pau kargame chang de lei, chipau mai wang ai bei ze, luai lu gum ze, anui le luai ke lei, heguang Herodbe ne, chi kanding bau kang wang ze, ndaila tai ra lau, alamme tai ra lei, Messiah du lungwang bam ge, ngui rang ai bam ge, su le rang ai de lau, heguang Herod pa ne, Jisu du nnum ma ba ke lei, heguang pa ke lei gum, pa gum kau, Romanme ting ane heguang power kase ze chi kaksang ku lei. Nakane Prime Minister ne President ne order pa kai be leu du court ge challenge te dai be chipau ting ane Romanme gu heguang ne rezie teibe samkepe decree pa kai lei na, kau ziene lau du nneu dai dau lak ke. Kau tau tew pau order pa lau du sa dai dau lak, azang gu tew chai lau du luai da, question tew dai lak ke chipau ting ane. Chigum ting ge heguang Herod Jerusalem area ge pa ne heguang tew ze, pesui ning tew ze, I ne nangnui gu heguang Solomon gu temple I ne tew mi ai dai peu da. I ze nangnui gu heguang de bambe luage. Heguang lungwang de lei, lungwang gu de lei, ansa wangbe pa ne pelung temi ta de lei. Saulo heguang wang a be kau, tewsat ta hangge pa peu tingkum kena kangkeume napoine lu gatchatbe. Namai anui Christmas ruage du, mi lung sia kau Hera du luai mak dina Herodbe gum chang ra kau mezeu lamui de lei anui ruage. Christmas tew ne du. Zaine saugum kua ne Mary gum ze Luke 1 gu 38 ge ra ne. Mary dage Gabriel wang lage, nang leukanchipui nang phung ku lei, be ge. Yane virgin rei lei, yane, gum tak tew mei le mei mak le mpeumi chi mak gum tew mphung a lau, be ge. Herui ne nang dage ke overshadow you with Holy Spirit. Eu lei nang kaningbe chang le lau, Mary, anui ruage hangsangme ne Jisu lungkeube gu lu tau lu ze, eu lei, Hera gau nang sui de lei, ze. Pa keringting kelei kau le bam le bui. Hangsangme ne, Simeonbe gum ze. Hei, Simeonbe ne rang Luke 2 gu 25 rakeu gum ze. Hei, Hera gau, Jisu du ka ka, yane kane ring bam ze ngau lu de lei. I can die in peace. Yane kachai bei du dau de lei. Ring bam ze, ndie ze bam de kane ngau chang lu de lei. Simeonbe gum sangme heu le bui. Hangsangme ne kanui ruage a gum gu category ge le bam le bui lei. Peize namai gu Christmas ge. Herodbe gum ze milung chi ze Hera lui mak kau pei ze chang se lau. Mary gum ze, hei Hera gau nang kaningbe chang le lau ze milung le kai ra kau le kie ze pat ku lei zaine. Simeonbe gum ze, Hera gau I ngau chang lu de lei, sumai namai a keringting tat ze bam leu se du yane ring bam lu tau lu de lei ze testify tew dau kau le anui ra pat ku de lei. Jewsme gum ze, milung chi ze ngkasangbe sambe kuâ bam mak kau le pat ku rei. Mai Christmas a sau rei. Next year ne tingkum kachi gene lung heli a da bam kau ram le bam u. New Year pa mak ge nang keringting suai ne nang gum tak tew mi. Sau gum kau. Kilung ge chai teneube pat ze hap kau ram le bam la leu gu. Nra tewneu kau le bam la leu gu. Sau gum kau nra zei ge zei lu ze kanra kau le bam la leu lei. Anui ruage sau gum kau, pe pui nai pe peu ziegene hename penui lumpum ze kahege kau le bam le bui. Kelak ge sie siau kau bam la leu bui, le du apau leine ze. Hera dage pei gu kai lu ze namai Christmas ge pei ze hingnam lu taube chang lau ze haimena sau rai da. Nang, I, a gu, it's your choice. Jisu da nang lung, a lungwang ai sing lau ne nang chu tei keneu du la kai mi du. Pastor ne guang le nang chu healing tew tei keneu pei du ge suai ta lei. Chigum ze, mihang la ka lo ge anui lu tau ke lei, heleu lei ze tew bam le bui, nai kum tew le, nzi kum le tew loi da, nda kum le tew loi da, Bible apau le kia loi da, nzi kum ke loi da, nda kum le kia dai u pau Bible verse ze, belus du, it could be different for some people. Pelama ne, heleu, seu ze, seu ze bam lus du, what a friend we have in Jesus. Apau leu ze, tew ze bam lei ra ki ge. Nang du I du tew bam da. Du nai kat dane, hangkat pui. Pa keringting lung ai lak sang di ze, lung ai lak de lei, yane chai du de lei, ze pe pum ge kerosene liai lu ze, petrol, kerosene lia le, min rit ban rit kai ra hang, a pa ka bam lu ge, pe ki ge radio mphat kai lu ze, radio gene pau leu wangbe ze, What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear, all because we do not get, take it to the Lord in prayer. Hebe, apau stanza tew pat lu ge, azangpui ne, min rit pen rit kai lu pesu ntau a hang ka bam lu ge, apau leu ne rang ba rimba, nang peurit leine, nang lungkahereube leine, nang kangga zam le su. Hera dage tuaibe lau, seu lak, o, a gu problem dai ze mi bam lei le su du, Hera dage I tuai dezai a phun sa gu mei. Pa lung heli lu ze suicide du tew mak, min rit dun rit mak, pa lu pa pe lung heli lu lei. Heleu dai ze mi tew bam le bui le du, nai kum gu Christmas sam bi le bui. Hera sam dai ze mi sa de keu le bui, Bible le kia lu ba kia dai le bui le du, sam bi bei pei chang lau, nai kum gu Christmas ge. Heleu kedabe keu dai ze, anui ne tew sum le, It is well with my soul, it is well, it is well with my soul, pau leu ze. Anui tew ze tew gam leu de lei. Ai I lei herui hang, ai I lei pung lume herui hang, anui tew ze bam leu de lei. Leus du, sau gumbe kau pau seu chang mak kau bam zai ne. Horatio Spafford kaseupeu America mpeu lei. Business tew ze, pa ze, kelak i pat ta, leus du, pe na heleume hangkat napoine chai di. Na pe na heleume hang medai, zene pe nâu penui du ze pe, UK ge, England ge revival crusade bam bei ze lang ai u lei, nangnui tat rai lau ze, chipau, hedui nei ge lang ai de lei, lang ai lu I nangnui sai sui wang dai lei, lang ai ni lu ge. Telegram message guang ze, Hedui nei ze sungkling ge pang lu ze kesua kai de lei. Heube luage pa daigum bei lau, zena chaibe ringbe daigum la pa tatbe luage, wangchang ai de sungkling ge pa wangchang ai dege, pe na heleume hangmedai chai di pe nâu rune ringpat. Chipau kaluage pa ne pelung pang zum ze, heubei lu se du, Hera gau, nang kaningbe de lei, ai yi de lei, a herui. Nangnui first stanza pau lu de zai line kat line kena pie ge azangpeu lungsui nangnui ngaupat lei. Peize gumme chang ra ne, anui pa kap ge i ne rangkeu ba rimba ne, sam le bui lei ne kum gu Christmas ze. Zai, Abide with me, fast falls the eventide. Anui ne tew da, Mui bibi guang lei, Rapeu ngua bam lau, nga ramme ga ze lung hereu bam ge, heli makbe peu achu ngua bam lau. Apau leu, anui seu ze seu ze bam leu de lei, leu zu i ne rang ai ne ba ne, Henry Lit kaseupeu, Scottish mpeu, pa ze Hera tâtewpeu, pelung kahelipeu lei. Pa pelung heli ze Hera tâtew ze bampeu lei, kane su pa keringting â ne, nai kat tâne pa pe hang siakeu ze pa tuberculosis, TB ra kangkeube ze. Chipau ting â ne TB teleu mi mak rei lei kedeiperei ge. TB gu kai lei na chai ra bau kau lei chipau ting â ne. Na kane TB a teleu mi seu kla di da. Azangpeu tuberculosis tau ze ngkeu su da, pa hang siakeu de lei, pa chai gu de lei, be chi de lei. Tewmi dai lak lei, leu du pa Hera tâtewbe sau mak gu lei ze. Last pa Sunday mai kat Hera samsa sap pa hangge, sap tu sap ngam lak ti. Hera samsa hangge pulpit ge pa ze he crawled, bo keu de lei, le hau sei nggui ze pa ne Hera samsa ze apau leu gum ze pa ne pa ringba hang ze sai lu ze, pa ne apau leu rau ai lei, le abide with me ze heleu rau pat kai lu ze, keu na ring chang mak ze, chai di de lei zangpeu ze. Heubei ge pesu ning taube leu tew ze, tewkeu, tewkeu ge hymnal book ge kezau ai ze ngka anui tew ze bam kau lei ni. Anai kum Christmas tewbe ge, heleu lei ze tew ze bam da, Bible lei kia ze bam de lei, leu su nungka zangpui ne seu dege, seu kachi gum. Message lei ne kum king aibe gene pei ze king sam di gum ze, milung, milung ge, pei ra ne hingnam maibe chang lau, pei ze Hera ne anui ruage hingnam maibe chang ra, zaine Jisu du lungkeube hi ge, tingchu ge, Joseph nai Mary ne, Mary du ngua lu tatbe luage, rumki ga ze, lungkeu mang ga ze, ketumki ge, in a manger lung ai gum ze. Nang chu achu, nang ta ge, nang lung la kai dau mei. Christmas tewbe hemeime wang lu ze, Jeremo bo kang wang lu ze, anui haimena wang lu ze, hegi tewbe sak yibe runne sak kai lu ze, hengi aibe run mak ze Jisu ne namai i nang lung ai lungkeu dau mei. Nang lung heli dau mei, nang sikinâu nang lun ai dau mei, nang pui nang peu du lun ai dau mei, nang lung heli dau mei, tewbe sakbe kesut lakbe bam zai namai Christmas ne nang lung ge i lung ai dau mei, neu wang di na, nang lung ge bam ga lei ra mi, eu lei, Mary gum ze nang kaningbe chang lau, ze Mary gum ze dau ai lau, zebe. Pang pang ning ke lei, nang sui de lei, a sui de lei, mi du force tew ngam lak de lei, nang kaningbe, kuai laube, haimena sua ra ne, pei ra ne hingnam maibe chang da.